Witam Was pięknie. Posłuchajcie, na co się chodziło do lasa. Jak mocie radzi to moi drzistani, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Hańdowni ludzie radzi stawiali chałupy blisko lasa, bo przeca szło w nim nąść kupa dobrych wiecy, których potrzebowali. Najwięcej się chodzowało do lasa na patyki, na anachebzi, które się nosiło w koszu, a jak dosik tego potrzebował więcej, to aj się nosiło to w dzichcie. Kiejsi hańdowni po lasach trzeba było się kapkę nadrepsić, co by nazbierać patyków, bo wszyscy agor starzy ludzie razi ich zbierali, a nosili ku chałupie. Takowne kąski drzewa były potem dobre, co by ich wciepać pod blachę, baj na jesień, jak trzeba było kapkę zahajcować. W lesie się zbierało liści, kiej chybiało słomy, a słało się liści bydłu. Ale do lasu się chodziło, a i na większe karkoszki, kiedy się smykało do szopki, a potem się dziupało na pnioku, lebo żazało. W lesie miasto drzewa szło nąść, a i jodło. Starzy ludzie prawili, że jak była bieda, to się szło do lasa kapkę wyżywić, bo w lecie się zbierało w tym lesie ostrężnice, maliny, jagody, a na jesień się tam zbierało grzyby, a przez cały rok szło chytać bażanty, mycki, a sarnioki, ale to też trzeba było już umieć. Kiejsi jak się stawiało chałupy z drzewa, to z lasa się smykało urzazane strumy, a potem tesorze z nich robili bierwiona, bątramy a krokwie. Tako drzewionka jeszcze długo woniała lasem, bo pomiędzy belki się styrkało mech. Chałupa postawiono ze strumów, była kapka jako las, z którego ludzie wzięli na nią materiał. Wleźć do lasa to przyjść do większego świata, w którym se trzeba było dodać pozór. Pomiędzy stromami goniły roztomańte zwierzęta, ale a i złe, a dobre duchy. W lesie bywała Baba Jaga, ale siedział w nim demon, na którego Słowianie prawili leszy. On wachował wszystkie strumy, zieliny, a wszystkiego, co było w lesie. Ten leszy wyglądał jak wielkucny chłop. Ci, co go widzieli, to jedni prawili, że ma białą szpatną gębę, inksi, że wygląda jako strum, a jeszcze inksi prawili, że poradzi się wartko przemienić w niedźwiedzia albo w sarnioka. Leszy przeganiał tych, co oszkapiali strumy, a co szkudzili w lesie. Jak były chyca, a gorąc sielał z nieba, to do lasa się szło kapkę dychnąć od ciężkiej roboty na polu. Na liściach a mchach się leżało jako na legierze, kiedy człowieka ziąbił, a strumy poradziły uchronić człowieka przed słońcem. Po lesie dziecka goniły, a stawiały se roztomańte chałupki z patyków, a z liści, ale nie śmiały iść daleko, bo przeca pomiędzy strumami mogła drepsić ta Baba Jaga, albo aj diobą, kiedy wylos kańsik z dziury. Jak dziecka były przeciwne, to się im prawiło, że coś ich idzie z lasa. Wilk, bubok albo jakiś inkszy podciep, na którego się mówiło hehe. Ale coś ich w tym musiało być, bo przeca człowiek, jak wlezie pomiędzy strumy, to nigdy nie wie, co spoza nich chupnie. Jak dosik mu nerwy, albo je nasrany, to nie ma nic lepszego, jako wleźć do lasa, a posłuchać, jako śpiewają ptoszki, a odzywają się strumy, które roz szuszkają, a roz huczą. Jak się człowiek przypuczy do stroma, to bez mala się to liczy wszystkie nimoce. Dycki jednak opamiętajcie, że w lesie my są na wszczywie. Tuż nie ciepejcie do niego żadnych zdziorbów. Jak nasi starzicy wlazowali do lasa pomiędzy strumy, to dycki coś ich z niego wynoszali, ale nic w nim nie jechali, bo dycki las mieli bzocy. Takiego, kiedy harapuci wyciepuje do lasa, to na ozajst postraszy leszy, a ten leszy on tego nimo mozrot, jak się tam w tym lesie coś jakiś zdziorba nosi.